Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ куракансене ҫӗнӗ спектакле йыхравлать. Пултарулӑх ушкӑнӗ ыран сцена ҫине «Уйрӑлу каҫӗ» мюзикл кӑларать. Спектакль актерсен ӑсталӑхӗпе, декораципе тыткӑнлама тивӗҫ. Постановка ҫавӑн пекех юрӑ-ташӑпа пуян. Спектакле лартаканӗ СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев. Вӑл мюзиклӑн режиссерӗ кӑна мар, авторӗпе художникӗ те. Постановка никӗсӗнче Вера Панован «Проводы белых ночей» мелодрами. Валерий Яковлев произведение анлӑлатнӑ, ҫичӗ сыпӑк хушса ҫырнӑ. Спектакль валли тӑхӑрвунӑ ытла тум ҫӗленӗ. Вӗсем тӗсӗпе те, фасонӗпе те расна. Юрӑ-ташӑ кӑмӑллакансем валли те ҫӗнӗлӗх нумай. Паянхи меслетпе унта эстрада меслечӗпе веҫ кӗввисем, ташшисем питӗ нумай, кӗввисем нумай. Кӗввисем чӑваш юррисене паянлатса, кӑштах урӑхлатса ӗнтӗ тунӑ. Урӑхлатса та мар-ха, паянхи ритмпа тунӑ. Унта Геннадий Воробьев юрри те пур, Хирбюн те пур, ну, калӑпӑр, ҫав тери хӑй вӑхӑтӗнче юратнӑ юрӑ хурлӑхан, чуна пырса тивекен хурлӑхан. Спектакль паянхи пурнӑҫа сӑнлать. Пӗтӗмпех театр умӗнче Хӗрлӗ тӳремре пулса иртет. 19 ҫулхи Нина Валерӑпа паллашать те ӑна килӗштерсе пӑрахать. Каччӑшӑн вара вӑл самантлӑх йӑпану кӑна пулнӑ иккен. Ҫапах юрату ҫӗнтеретех. Спектакль 18 сехет те 30 минутра пуҫланать.